Good morning, class. Today I am going to start with the next adjustment, the adjustment number 17. It is deferred revenue expenditure. Deferred revenue expenditure का मीनिंग हमने बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स में डिस्कस किया था कि दे आर सच काइंड ऑफ एक्सपेंसेस विच इज़ टू बी नॉट चार्ज इन 1 year. In the number of years we decide to reduce such expenses. For example, you spend huge amount on advertisement, so it is not possible to debit the amount of total advertisement in 1 year. So we will divide this expense in number of years, and each year we will distribute the expense as my expense and in the debit side of profit and loss account. So the amount of expense which is to be charged in this year, it will be recorded in the debit side of profit and loss account. So the first posting is the amount which we charge for this year expense, it is to be recorded in the debit side as an expense, and the rest amount, the leftover amount, is to be recorded in your balance sheet asset side. So this is the adjustment related to deferred revenue expenditure. One more adjustment we have, that is manager's commission. This is the 18th number adjustment, manager's commission. You are paying commission to the manager, so it is my expense, so obviously it will be recorded in the debit side of profit and loss account. Secondly, this is manager's commission. ये हमने अभी तक दिया नहीं है, ये हमें देना है, so देना है, तो it is the part of my liabilities. So the posting is very simple in the debit side of P&L, and the second is liability side of the balance sheet. But there are two methods for calculating the manager commission. One is on profit before charging commission and profit after charging commission. Those methods होंगे. अगर आपको statement में mention होगा जो भी method है, if it is कि you are giving managers commission before charging commission, in this situation, for example, we have net profit of ₹22,000. After that, it is decided that we will give 10% commission to the manager before charging commission. So what you will do, you have to calculate 22,000 10%. It is 2,200. This is before charging commission. If the method is after charging commission, you have to give commission. Then the net profit is 22,000. The rate is 10 divided by not 100. Now it is 110. तो बस आपको सिंपली याद रखना है कि जब आफ्टर चार्जिंग है तो नीचे बेस में 100 में वो परसेंटेज ऐड हो जाएगी. दैट इज़ द अमाउंट ऑफ मैनेजर कमीशन एंड द पोस्टिंग इज सेम. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. बिफोर में डायरेक्ट परसेंटेज लगेगी और आफ्टर में बेस में वो परसेंटेज ऐड हो जाएगी. सो लेट्स डू वन क्वेश्चन विद द हेल्प ऑफ दिस. You will be easily able to understand. So look at this illustration number 15. This is the trial balance. Some adjustments are there. First adjustment is about the closing stock. So start posting. It is to be recorded in the credit side of trading account as 64. And secondly, closing stock is the part of my asset. So in the asset, it is recorded as 64. Next, we have outstanding wages. The wages are to be recorded in trading account. The amount of wage are ₹4,000. So record two wages, 4,000, add outstanding wage 2,400. So the total amount of wage is 6,400. Second posting of this outstanding wage, it is your liability to repay the wage 2,400. The next adjustment is for the bad debts. Bad debts are of ₹600 and you have to make provision 5% on the debtors. So firstly, find out the amount of debtors. As you can see, the debtors are of 20,600. So firstly, record the debtor 2,600. So पहले ट्रायल बैलेंस में देख लीजिए कोई बैड डेब्ट या प्रोविजन है. एज पर दिस क्वेश्चन तो हमारे पास कुछ भी नहीं है. तो स्टार्ट द एडजस्टमेंट. वी हैव बैड डेब्ट्स ऑफ 600 एंड प्रोविजन 5%. सो माइनस कीजिए बैड डेब्ट्स फ्रॉम द डेटर्स 600. The rest amount of debtors are 20,000. This bad debts is to be recorded in the debit side of profit and loss account 600. Then on this balance you have to make provision. 5% provision is to be reduced from it, 1,000. The rest amount of debtors are 90. And the provisions are added in your bad debts because they are the new provisions. Total is 1,600. Next we have rent is paid for 11 month. जो रेंट आपने पे किया वो 11 मंथ का है, बट साल में आपको पता है 12 मंथ्स होते हैं. इट मीन्स 1 मंथ का आउटस्टैंडिंग है. सो दिस रेंट इज़ 22,000. इट इज़ टू बी रिकॉर्डेड इन द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 22. अब 22 11 मंथ्स का है तो 1 मंथ का कितना है, 11 से डिवाइड करेंगे, इट इज़ 2,000. सो आउटस्टैंडिंग रेंट फॉर द 1 मंथ इज़ 2,000. नाउ इट इज़ टोटल 24. आउटस्टैंडिंग रेंट, दिस वी हैव टू पे, सो इट इज़ माई liability as to be
2000. These are the simple one जो हम कर चुके हैं already. The next is loan from the bank was taken on 1st of July. ये इसने इसलिए दिया है कि यहाँ पर जो इंटरेस्ट हमें बैंक को पे करना है लोन के ऊपर वो 1st of July के बाद से ही पे करेंगे, बिकॉज आप लोन लेने के बाद ही इंटरेस्ट पे करना स्टार्ट करते हो. सो एज यू कैन सी वी हैव 8% बैंक लोन. द अमाउंट ऑफ बैंक लोन इज 25,000. So loan is my liability. It is to be recorded in the liability side. 25,000. Now calculate the amount of interest. 25,000 is the loan. Rate of interest is 8%. And from 1st of July to 31st March, 9 months will be there. So you can cut it. It is 500. And find out kahin par interest on loan mention hai? No. So interest on loan is the part of my expense, because we have to pay interest to the bank. 500. And second posting of this, it is outstanding interest जो हमें पे करना है, add in the loan. Now the total amount for repayment is 25,500 including interest. Depreciate machinery by 10%. Simple. Machinery आपकी 50,000 की is my asset. 50,000 10% से तो लगाइए 10%. Depreciation is 5,000. Rest is 45,000. So depreciation on machinery is my expense. Yeah, loss you can say 5,000. The last adjustment about the manager's commission. हमें चार्ज करना है 10% आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन. अब ये आफ्टर वर्ड दिया है तो इसके लिए हमें सबसे पहले निकालना होगा जीपी देन एनपी. रेस्ट थिंग्स की आप पोस्टिंग करेंगे तो हम पोस्टिंग अगर इसकी करेंगे तो पहले हम पोस्टिंग कर लेते हैं. फर्स्ट वी हैव कैपिटल 80 minus drawings 18. Next we have purchase and sales. So purchase in the trading account 82,600. Sales in the credit side 155. Then we have the value of opening stock. It is 42. तो रेस्ट चीज़ें हम पोस्ट करेंगे. रिटर्न इनवर्ड इन द क्रेडिट, कैरेज इनवर्ड ट्रेडिंग, वेजेस कर चुके हैं, पावर इन द ट्रेडिंग, मशीनरी हो चुकी है, फर्नीचर एसेट, रेंट हो चुका है, सैलरी इन द प्रॉफिट एंड लॉस, इंश्योरेंस इन पीएनएल, बैंक लोन वी हैड ऑलरेडी पोस्टेड, डेटर्स हो चुके हैं, क्रेडिटर इज माई लायबिलिटी एंड कैश इज माई एसेट. नाउ एज यू कैन सी इन योर बुक, फ्रॉम दिस you will firstly find out the amount of GP. This GP is to be brought down here, and from this you will find out the net profit. The net profit is 32,200. हमने किया net profit carried down before the last adjustment. It is 32,200. So well, now after that we have to pay manager commission. So I am doing here this side. You have to brought down the net profit in the opposite side. Brought down the net profit 32,200. Now you have to pay manager's commission. As I said, this is after 32,200. Rate is 10. After base में वो rate हो जाएगी add. So it is 110. It is 2927. Then again find out the correct net profit after paying commission to the manager. It is 29,273. The second posting of this manager commission in the liability side. Manager's commission 2927. So it's very simple. नेट प्रॉफिट सिंपली निकाल लीजिए, उसको ब्रॉड डाउन कीजिए, उसके ऊपर बिफोर है तो 10/100 हो जाएगा और आफ्टर है तो 10/110 हो जाएगा. देन फाइंड आउट द करेक्ट नेट प्रॉफिट. दिस इज टू बी द एडजस्टमेंट रिलेटेड टू मैनेजर्स कमीशन. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. Look at one more question. Illustration number 17. As you can see, so many terms are mentioned in the trial balance. The adjustments are closing stock valued at 50,000 and goods costing ₹5,000 were distributed among staff members for free of cost. तो free of cost हमने goods दी मैंने अपने staff के members को. So they are of ₹5,000. The next term we have depreciate agent sample by 25%, right of advertisement development by 30%. राइट ऑफ करना और डेप्रिशिएट होती है एसेट को यूज़ करने से वैल्यू कम होनी, और राइट ऑफ हमने जो अभी एडजस्टमेंट की थी डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स का रिटर्न ऑफ. दिस इज एडवर्टीजमेंट. ₹2200 आर बैड डेब्ट्स एंड वी हैव टू मेक प्रोविजंस ऑल्सो. Proprietor withdraw 1,000 for his private use. This was included in journal expenses. Charge 5% commission to the manager after charging his commission. There is a contingent liability of 20,000 in court case. Now firstly listen this last one. Contingent liability क्या होती है? एक ऐसी liability
जो बहुत रेयर चांस होते हैं जिसको पे ऑफ करने के। मतलब इसको मैं एग्जांपल से करूं कि आपका कोर्ट में कोई केस पिछले 20 या 25 सालों से चल रहा है, उसके बहुत रेयर चांस है आप उसको जीत भी सकते हो और हार भी सकते हो। सो इन दिस सिचुएशन इफ़ यू लॉस द केस देन यू हैव टू पे दैट लाइबिलिटी। So this contingent liability is to be recorded in the liability side as in the footnotes only। जब भी contingent liability आपको mention होती है उसको कहीं पर भी रिकॉर्ड नहीं किया जाता, सिर्फ बैलेंस शीट में उसको फुट नोट्स के सेंस में हम रिकॉर्ड कर सकते हैं या वर्किंग नोट्स में दे सकते हैं कि दिस इज़ द पार्ट ऑफ कंटीजेंट लाइबिलिटी। जब हम इसको पे करेंगे सिर्फ तभी उसको हम बैलेंस शीट में या ट्रेडिंग में कहीं पर भी शो करेंगे, उससे पहले इसको कहीं भी शो नहीं किया जा सकता। तो यू हैव टू रिकॉर्ड दिस एज अ वर्किंग नोट इन योर क्वेश्चन। सो लेट्स स्टार्ट विद दिस क्वेश्चन। आई एम गोइंग टू प्रिपेयर द ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट and this will be the balance sheet. So start with the first adjustment, the closing stock. Again it is simple, closing stock credit of trading and in my asset. I think अब आप लोगों को adjustment learn हो चुकी होंगी। Next one we have goods costing ₹5,000 distributed among the staff. So goods are there. It's related to purchases. So purchases are of ₹280 minus the goods given to the employees of ₹5,000. Second posting of this is my expense in the debit side of profit and loss. Goods to employees as free cost we give, so it is 5,000. Next we have depreciate agent sample by 25%. So you just find out the agent samples. They are here 6,000. So we have to charge depreciation. So obviously it is my liability. Sorry, asset 6,000 less depreciation 25% से 6,000 का अगर हम 25% चार्ज करेंगे तो depreciation on each example is 1,500. So it is 4,500. And you secondly depreciation कहाँ रिकॉर्ड होती है हमारी assets में, agent samples 1,500. Next we have right of advertisement development by 30%. Advertisement development they are 15. Again record this in the liability 15. इसका 30% हमें write off करना है. So the write off value 30% it is 4,500. जो 30% आपने write off किया है this is to be recorded in your profit and loss as an expense, return of advertisement 4,500. The rest is in the asset. Now we have bad debts. So firstly find out the debtors. Debtors are of 26,200. अब पुराने प्रीवियस बैड डेब्ट्स वगैरह होंगे डेफिनेटली इसमें, अगर हैं तो उसको हम रिकॉर्ड करेंगे। देखिए प्रोविजंस तो मुझे दिखाई दे रहे हैं, दे आर ऑफ ₹2,000. सो प्रोविजंस आई एम रिकॉर्डिंग इन द क्रेडिट साइड, दे आर द ओल्ड प्रोविजन 2,000. बैड डेब्ट्स मुझे आई थिंक इसमें नहीं है, कहीं भी नज़र नहीं आ रहे. सो स्टार्ट विद द एडजस्टमेंट. 22 आर बैड डेब्ट्स. सो माइनस फ्रॉम दिस डेटर्स, क्योंकि दे आर द एनिमीज ऑफ डेटर्स, 24,000. Then we have to make provision 5% of this. So 5% of 24,000 is 1,200. The rest are to be recorded in the asset. So in the profit and loss debit side, bad debts are of 2,200 and we have provisions of ₹1,200. 32, simple. Next we have proprietor withdraw 1,000 for his personal use. It is drawing. This amount is included in journal expense. तो जर्नल एक्सपेंस में इंक्लूडेड है ड्राइंग्स. तो जर्नल एक्सपेंस फाइंड आउट कीजिए कितने हैं. जर्नल एक्सपेंस दे आर ₹17,000. इन द प्रॉफिट एंड लॉस जर्नल एक्सपेंस 17. रिड्यूस द अमाउंट ऑफ ड्राइंग्स फ्रॉम दिस बिकॉज ड्राइंग्स आर रिकॉर्डेड इन द बैलेंस शीट. 16 द लेफ्ट ओवर अमाउंट. इन द कैपिटल माइनस drawings. From the capital you reduce the drawings 1,000. Next again we have to pay managers commission. This is the last one. So ये पहले balancing होगी. Contingent liability आपको मैंने अभी बताया रिकॉर्ड नहीं होगी. So you have to post the terms here. Drawings in the liabilities. Purchases हो चुकी हैं. Carriage inward trading, wages trading, power trading,
डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी, दिस इज़ अ डिफरेंट टर्म है, डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी। अब मैंने बहुत बार आपको बताया कि ट्रायल बैलेंस की टर्म्स को सिर्फ एक ही जगह पोस्ट किया जाता है। सो दिस डेप्रिसिएशन ऑन मशीनरी इज़ टू बी रिकॉर्डेड इन द expense, not to be reduced from the machinery, only in the expense side. Advertisement development done, asset, goodwill asset, agent sample हो चुका है, opening stock trading, debtors, cash, bank, they are the assets, salary, profit and loss, journal expense, profit and loss, prepaid expense, this is prepaid expense. दिस इज़ नॉट एन एडजस्टमेंट, जो एडजस्टमेंट में नहीं है उसको हम सिर्फ एक ही जगह पोस्ट करते हैं। तो प्रीपेड एक्सपेंसेस आपके कहाँ आते हैं? दे आर द पार्ट ऑफ योर एसेट्स। और प्रीपेड एक्सपेंसेस जो ट्रेडिंग अकाउंट की ट्रायल बैलेंस की टर्म्स है वो सिर्फ सिंगल साइड पोस्ट होंगी। अगर ये एडजस्टमेंट होते तो हम इसको दो साइड पोस्ट करते। नेक्स्ट वी हैव सैलरी टू एजेंट, प्रॉफिट एंड लॉस, रेंट एंड इंश्योरेंस, प्रॉफिट एंड लॉस, डिस्काउंट अलाउड P&L, सेल्स रिटर्न ट्रेडिंग, commission to agent, it is also in the profit and loss debit side. In the credit we have capital, creditors liability, outstanding expense. Again this is the part of one thing, outstanding expense. You will record outstanding expense in the liability side. So this is not adjustment again, so we have to record only once in the liability side. Next we have rent received, income, purchase return, credit of trading, sales in the credit, provision हम कर चुके हैं, discount received also in the credit of profit and loss. From this we have GP of 14700. This GP is brought down here. Then find out the NP. It is 21,000. So I'm doing the last adjustment now. So 2NP by posting is 21,000. Once you have to close the accounts, then brought down the NP. NP brought down 22,000. Then you have to give commission to the managers. After charging is there. 21,000 के ऊपर 5 by 105 because the rate is 5% and as per the after you will use 105. So it is 1,000. Now correct net profit is now 20. This manager's commission is to be recorded in your liability. Adjustment की posting twice होती है. Please remember this always. And without adjustment trial balance terms, they are to be recorded once in your accounts. So this is about today's video and today's work. So I'll do the next video in my next adjustment in my next video. So you just try to find out the question and start doing revision of BST also. Thank you so much and take care of yourself.